ברוכים הבאים למערכת שידורי תורה שעל ידי כל הלשון. נא הקישו את קוד הזיהוי שלכם. נא הקישו את סיסמתכם. שלום. הרב עמרם גרויז, האדמו"ר מנייטרא בית שמש. להקלטה, הקישו אחר את הנושא של השיעור שהנכם עומדים למסור. זה שיעור בנושא בחרתם להקליט בתוך הרב עמרם גרויז מנייטרא בית שמש, יידיש. בהישמע הצפצוף, אנא הקליטו כותרת לשיעור זה, ובסיומה הקישו על 5. בסיום השיעור אפשר להקיש 99 כדי לתקן את הכותרת. מאנטאג, ערב ראש חודש ניסן תשפ"ד. הנכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור. כאשר הנכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על 5. הנכם עוברים כרגע לשידור. לסיום, נתקו את הקו. אקעי, מיר רעדן אפאר זייטיגע זאכן פאר מען גייט ווייטער, דער אייבערשטער זאל העלפן זוכה זיין צו אלע ישועות. החודש אשר ישועות בו מקיפות איז באמת איז האבן שוין גערעדט נעכטן אז ס'איז נישט ווי מען מיינט נארמאל די ווערטל אז ס'נעמט ארום ארום און ארום חודש אדר איז אני השם רופאיך חודש אדר מ'ליינט עס אזוי אני און שפעטער ליינט מען די אלף נאכאמאל אלף דלת דאס איז אדני אזוי מאכט עס אני השם רופאיך און חודש אייר איז ווייטער אני השם רופאיך וואס דאס איז די צוויי יודן וואס די ערשטע יוד איז די שם הוויה און די צווייטע יוד איז די אדני. די שילוב פון הוויה אדני איז אני השם רופאיך, האט מען שוין גערעדט, האט שוין גערעדט נעכטן אז באמת איז עס פארקערט, ווייל אוודאי דער שורש איז חודש ניסן, פארקערט דאס ווערט נתפשט אויף רעכטס און אויף לינקס, אבער עס האט ממתיק געווען די חודש אדר מיטן חודש ניסן, ביז אפילו דער ישועה הכללית איז נאר געווען חודש ניסן, איז איז אויך געווארן א ישועה כללית חודש אדר, און חוץ פון דעם איז מסוגל אויף רפואה. און ווייטער אין חודש אייר איז אויך געווארן נמתק אין די ימי הקטנות פון די ספירה, אז על כל פנים רפואה באופן פרטי קען מען זוכה זיין, און דאס איז די הכנה צו די כולם נתרפאו כולם נתרפאו פון חודש סיוון. און דאס איז די אמת'ע פשט פון החודש אשר ישועות בו מקיפות, אז ס'נעמט ארום, אז ס'זיך מתפשט, נישט אז ס'נעמט, ס'נעמט פון פון די חודש ניסן ווערט נתפשט אויף לפניו ולאחריו אויכעט. וואס ווי מ'האט גערעדט טאקע נעכטן אז דער כי אני ה' רופאיך, באמת ווען איז דאס געגעבן געווארן חודש ניסן, ויאמר אם שמוע תשמע די פרשה איז געגעבן חודש ניסן, דאס איז געווען אין די דריי טאג נאך פסח. איז מיר שמועסן. חודש ניסן איז בטבע הבריאה גוט פאר אידישע קינדער בכלל ובפרט בזה ובבא. דער חידוש איז פון חודש אדר וואס מיר האלטן היינט די לעצטע טאג פון חודש אדר והחודש אשר נהפך, א חודש וואס בעצם געווען נישט גוט און ס'איז נהפך. האבן מיר שוין גערעדט באריכות אז דער ענין פון משנכנס אדר מרבין בשמחה וואס קוקט אויס אין חזל פון רשי אז דאס מיינט מען טאקע ביז נאך פסח, ס'מיינט אדר מיט ניסן, ווי רשי זאגט דער לשון ס'איז צוויי חדשים פון גאולה. עס שטייט טאקע נישט בחודש אדר נאר ס'איז משנכנס אדר ס'מיינט ביז נאך פסח, בעצם גאנץ חודש ניסן. איז דאס איז די המשך פון די גמרא אויכעט אז מ'האט א משפט איז מיינט מען נישט דווקא חודש אדר אפילו חודש אדר מכל שכן חודש ניסן. ווייל ס'איז. נאך א נקודה. וואס עפעס א גרויסער שוטה א גרויסער טיפש וואס האט נעכטן וואס האט געזאגט עפעס א תגובה און מיר האבן אים געענטפערט נעכטן וואס מען רעדט וועגן די ענין פון מקווה פאר נשים היינטיגע צייטן וואס טאקע פשטות איז דאס נישט אזוי אבער אבער למעשה איז דער רמב"ם האלט אז ס'איז נישט קיין מדאורייתא די רבנן זאגן עס בתור אסמכתא אבער ס'איז נישט קיין מדאורייתא ווי עס קוקט אויס לכאורה פון די משמעות הכתובים. און דאס איז און ס'איז גוט פאר המתקה כלפי שמיא. און פשט אפילו אויף די וועלט איז אויכעט, און אין פשט איז א מדאורייתא, איז דאס נאר בשעת די ימי די גאנצע ענין פון זבה מדאורייתא רעדט מען נאר פון טומאה וטהרה, און אפילו און אפילו נידה איז אויך נאר בשעת בשעת זי האט עס, אבער חוץ פון דעם איז אלעס נאר לגבי טומאה וטהרה, איז דאך אלעס נאר מדרבנן, האבן מיר שוין גערעדט אז ס'איז נישט משנה, ווייל א מענטש איז מבזה, א מענטש איז מזלזל בשאט נפש אין דרבנן, איז עונשו חמור מאוד, און נאך מער אויף די וועלט, עד כדי כך אז ס'איז חס ושלום חייב מיתה בידי שמים, איז איז קומט עס נישט מיקל זיין, דאס קומט דאך מחמיר זיין. אבער למעשה דארף מען זאגן די אמת, דארף מען זאגן די אמת וואס איז אמת. אסאך זאכן וואס מ'איז דן צו מדאורייתא צו מדרבנן, אפילו ס'איז נישט משנה למעשה, ס'איז משנה אין דעם אז מ'דארף וויסן די אמת, דאס איז משנה יעדע זאך, טוט זיך א גאנצע מחלוקת אין די רמב"ם מיטן בה"ג וכו' וכו', אין סיי אין סדר המצוות, וואס גייט אריין אין תרי"ג מצוות וואס נישט, אפילו זאכן וואס איז סיי ווי דאורייתא אפילו, אבער ס'איז משנה צו גייט עס אריין אין תרי"ג מצוות צו נישט, אויף דעם טוט זיך גאנצע וויכוחים. און אז און אזוי אין די סיפורי התורה וואס איז נישט קיין מצוות אינגאנצן נישט איז א מחלוקת וויאזוי מען לערנט פשט, און אפילו אין די מצוות זאכן וואס ס'איז משנה צו ס'איז א כלל צו ס'איז נאר א פרט, צו ס'איז אין די כללים וואס דאס איז בסדר המנין המצוות, צו ס'איז נאר א פרט אין א מצוה, און מען דינגט זיך, יעדע זאך פון די תורה איז נישט משנה צו ס'איז למעשה צו ס'איז נישט, מען דארף זאגן די אמת ווייל ס'איז אמת, און דאס איז די רצון השם. און אזוי ווי מיר האבן גערעדט נעכטן, פאר מענטשן וואס פאר זיי ברגע אז ער ווייסט אז ס'איז מדרבנן אינטערעסירט עס אים נישט, אויף דעם מענטש האבן מיר נישט קיין ערבות אינגאנצן נישט. ועבדת זאגט די תורה, סאו אז מ'זאגט עס יעדן טאג, את העבודה הזאת בחודש הזה, פשט איז דאס נעמט ארום דעם גאנצן חודש, אפילו די עבודה ממש איז טאקע נאר ליל הסדר און ערב פסח, אבער למעשה די קדושה פון דעם נעמט ארום די גאנצע חודש פאר דעם און נאכדעם אויכעט, איז ממילא איז זייער גוט אז דער ליל הסדר, ווייל אזוי ווי דאס האט א שייכות צום גאנצן חודש, און דער חודש איז דאך שם הוויה כסדרן, איז ממילא איז דאס ליל הסדר, ווייל דער סדר האט בעצם צו טון צום גאנצן חודש, אבער דער מרכז פון דעם חודש דאס איז ליל הסדר, וואס דעמאלט ווערט סדר אויף די וועלט, עס ווערט סדר אין קאפ, אזוי ווי מיר שמועסן אז דער מענטש איז געווארן פארדרייט, מיר האבן גערעדט נעכטן אז משמר שבת כהלכתו אפילו עובד עבודה זרה כדורנו מוחלין לו, ווייל עס איז א בחינה פון המינים ימותו, א בחינה פון כל באיה לא ישובון, ווייל דעמאלטס ווען דער מענטש האט דעות כוזבות ער ווערט פארדרייט אין קאפ דאס איז זייער שווער צו מתקן זיין, ער ווערט אזוי ווי א שמאלני וואס ער מאכט פון די שטותים אידעלאגיע דאס איז זייער שווער, אבער דער כח פון שבת קודש, אזוי ווי דער אור החיים הקדוש זאגט. אז בכח התורה קען מען ארויסגיין אפילו פון נ' שערי טומאה, פשט א מענטש גייט אריין אין תורה אפילו ווען ער גלייבט נאכנישט באמת, אבער די תורה וועט אים די תורה וועט אים אויסגלייכן די קאפ אז ער זאל זוכה זיין צו אמונה, אזוי איז דער שבת קודש אויכעט נפש משיבת, וואס וואס מען קען ארויסגיין אפילו פון נ' שערי טומאה, איז ממחרת השבת דאס איז די בחינה פון פסח, אפילו ווער ס'איז נישט משיג די קדושת השבת א גאנץ יאר, אבער ס'איז דאך פסח איז זיך יעדער איינער מתחבר, אז שבת ווערט, אז פסח ווערט סדר אין קאפ, אז אפילו פון עבודה זרה, אפילו פון כפירה, אפילו פון דעות כוזבות קען מען זיך אויכעט אויסגלייכן. מען דארף שטארק איינרייסן וועלטן און גיסן טייכן טרערן וואס אידישע קינדער גייען אריבער בכלל ובפרט ובפרט אין ארץ ישראל, אבער חוץ פון די מלחמה מיט די אלע זאכן די שבויים מיט די אלע זאכן איז דא נאך א געפערליכע זאך וואס מען ווייסט נישט וואס דאס איז, אבער ס'דא עפעס מענטשן ימח שמו'ניקעס מען דארף בעטן ס'זאל נישט בלייבן קיין זכר פון זיי, שוין אין די לעצטע פאר יאר אפאר מאל נעלם געווארן אין די געגנט פון צפת מירון מענטשן, און מען קען נישט ארויפגיין אויף דעם, ס'איז עפעס א הימלישע זאך, מען שרייט פון אויבן צו אונז מען זאל מתקן זיין בין אדם למקום בין אדם לחבירו, און מ'זאל קענען טרעפן די רשעים ס'זאל נישט בלייבן קיין שום זכר פון די מענטשן, קיין שום זכר פון זיי. און נאך א זאך וואס מיר ס'איז אויסגעקומען צו רעדן די לעצטע טעג אויף די גט'ן מיט די אלע זאכן וואס איז דא, און ליידער אין ארץ ישראל איז די חורבן פון דעם גאר גרויס, אבער אין חוץ לארץ איז אין א אנדערע מובן אז ווען ס'איז שוין דא די זאכן גייט עס צו מיט א מורא'דיגע שנאה אסאך מער פון דא, אז מ'לאזט נישט די עלטערן זען די קינדער, ס'איז שוין יארן וואס מ'רעדט וועגן דעם. א מעשה וואס איז יעצט געווען וואס כלל ישראל איז אויפגעשוידערט, עפעס א משפחה וואס האט זיך איינגעמישט עסקנים און רשעים ארורים מ'דארף בעטן אויף זיי השם ישמרינו ויצילנו, דאס איז די דאס איז די וואס זיי האבן אפגעהאלטן מיט כל מיני תירוצים, יעדע זאך איז דא תירוצים אז די קינדער זאלן נישט קענען זען דעם טאטן. עד כדי כך אז ס'איז געווען די לעצטע וואך א בר מצוה און דער טאטע האט צוזאמגעגאסן טייכן טרערן און האט נישט געקענט קומען, און דער קינד אליין האט צוזאמגעגאסן טייכן טרערן דער בר מצוה בחור, ביז ער איז נעבעך געשטארבן פון א דום לב. אז ס'איז אוודאי אנגעקומען זיין צייט, אבער דאס איז די מוסר השכל אינו לדיין אלא למה שעיניו רואות. א דבר פלא. בדרך כלל, ס'איז זייער אינטערעסאנט, כ'בין נישט קיין דאקטאר. אין די יונגע יארן ווען א מענטש גייט אריבער לחצים און שוועריקייטן איז זיך מער מתבטא אין די ענין פון די נערוון, די הארץ איז נאך מער שטערקער, אויף די עלטערע יארן ווייס איך נישט וויאזוי דאס ארבעט, אז ס'איז זיך ווייניגער מתבטא אין די נערוון ס'איז זיך מער מתבטא אין די הארץ, און דא א קינד וואס די הארץ איז נאך שטארק זאל עס אזוי דאס איז פשט אז ס'האט אים אויפגעשוידערט און ס'איז זיך געענדיגט וויאזוי ס'איז זיך געענדיגט. כלל ישראל זאל ווערן אויפגעשוידערט און מוקיע זיין די אלע זאכן, קודם כל מונע זיין די אלע גט'ן וואס איז דא לעצטנס, וואס איז דא אזויפיל גט'ן ווי ס'גוי'אישט זיך אזוי אידישט זיך, וואס רוב פון דעם האט נישט קיין שום צדק, רוב פון דעם איז גובל אין רשעות, און און די רבנים און די פארשטינקענע עקלדיגע עסקנים וואס זיי העלפן צו, און און אפילו ווען ס'איז שוין ליידער אז ס'מאכט זיך אמאל, אז ס'מאכט זיך אזא זאך זאל זאל עס גיין מיט אהבה ואחווה ושלום ורעות, נישט מיט א אופן פון שנאה, וואס בין אדם לחבירו אלע צרות קומט וועגן בין אדם לחבירו, און ישראל ערבים זה לזה. מיר זאגן די שיעור די מצוה פון נעכטן און די מצוה פון היינט. די נעכטיגע מצוה איז געווען ברכת כהנים. די כהנים וואס זיי זענען בסוד נביאים טובים, בסוד אברהם אבינו, בסוד צדיקים פון מידת החסד, א בחינה פון תלמידי בעל שם וואס דאס גייט אריבער בירושה, אזוי ווי מיר זאגן אז מידות טובות גייט אריבער בירושה, זיי דארפן ווינטשן די אידן יעדן טאג, ווי שטייט אין פסוק, זאגט די תורה, כה תברכו את בני ישראל אמור להם. מצוות עשה זאגט ער על הכהנים בין תמימין ובין בעלי מומין לברך את ישראל בכל יום, דאס איז די רצון השם מען זאל משפיע זיין פאר אידישע קינדער נישט נאר אויף יענע וועלט אויף די וועלט אויכעט, ווי ס'שטייט דארט יברכך השם יברכך השם בממון, דאס איז די ערשטע זאך, וישמרך און די אלע זאכן וואס ס'שטייט. און די חזל זאגן אז ס'דא אין די זאך דריי עשין, טאמער ער בענטשט נישט איז ער עובר אויף דריי עשין. אויף ווען איז ער עובר? דווקא אז מ'רופט אים ארויף לעלות לדוכן ואינו עולה, ודווקא בעשרה. אז נישט, ווייל אז אז נישט איז ער נישט עובר. מדאורייתא דאכט זיך די גאנצע ברכת כהנים נאר ביי צוויי, ביי איינס ווייזט אויס אז די חיוב מדאורייתא איז דאס נאר בעשרה. על כל פנים, ווען ס'איז איינס איז דאס ממש מדרבנן, וצריך לברך בלשון הקודש ובעמידה ובנשיאת כפיים ובקול רם, ופנים כנגד פנים כלומר כלפי העם, ובמקדש מברכים בשם המפורש דארטן ארויסגעזאגט די שם המפורש, אבל לא בגבולין. ואסור להוסיף ברכה משלו דווקא די דריי ברכות, דער אייבערשטער וויל מיר ווינטשן די אידן דווקא מיט די דריי ברכות. אבל מותר לברך אפילו כמה פעמים ביום אחד ובכל פעם שמברך מקיים מצות עשה, ותיקנו חכמינו ז"ל לברך על סדר התפילות. ווי גייט די גאנצע זאך כ'בין נישט אריין אין די גאנצע אריכות דא. מ'זאגט דארט יברכך השם. און ס'ענדיגט זיך טאקע ואני אברכם. וועגן דעם ווייל דער צדיק זאגט יברכך השם איז דער אייבערשטער מסכים מיט אים און דער אייבערשטער בענטשט טאקע. אבער וואס איז די ברכה וואס דער אייבערשטער געבט חוץ פון די אלע זאכן וואס ס'שטייט דארט? דאס איז געלט. ברכת השם היא תעשיר. און די געלט וואס איז שפע קודש, אין דעם ליגט שוין אלע ברכות. און פארוואס דארף זיין א מקריא? פארוואס דארף זיין דער חזן דער מקריא? ווייל דער חזן נארמאל דארף דאך זיין דער ערליכער איד. די ערליכע אידן זיי געבן די כח פאר די כהנים זיי זאלן קענען ווינטשן. חוץ פון די חוץ פון די פשט וואס רש"י ברענגט ואני אברכם לכהנים. די צדיקים זענען משפיע פארן עולם, און וואס איז מיט די צדיקים אליין? דער אייבערשטער האט זיי אינזינען. יעצט ווערט די שאלה, ער ברענגט דא פארשידענע זאכן, שישה דברים מונעין נשיאת כפיים, ס'איז אינטערעסאנט, קודם גייט נשיאת אפיים און שפעטער גייט נפילת אפיים, און וואס איז די וואס איז די זעקס זאכן? די סימן איז משתל, מומין, עבירה, שנים, טומאת ידיים, יין לשון. וואס מיינט עבירה? א מענטש וואס האט געהארגעט א מענטש, ווייזט אויס אפילו בשוגג, איז קען מער נישט דוכענען. אפילו האט תשובה געטון אלעס פיין און וואויל. או שעבד עבודה זרה. אז מ'האט אים געכאפט מיט דעם ער האט געדינט עבודה זרה, איז ווייזט אויס לכאורה אפילו מ'ווייסט ער האט תשובה געטון קען ער מער נישט, איז לכאורה א משומד אויכעט, א משומד נצרות דאס עבודה זרה, קען ער מער נישט דוכענען אפילו האט תשובה געטון. וואס טוט מען אין א שטאט וואס אלע זענען כהנים און ס'איז נאר דא צען מענטשן? עולים כולם לדוכן, און וועמען ווינטשט מען? מען ווינטשט די אידן פון די אנדערע פלעצער. און אז דארט איז דא נשים וטף, איז די נשים וטף ענטפערן אמן. יעצט א כהן ס'איז נישט קיין חכם, א כהן וואס איז דא אויף אים א לעז, הייסט נישט ממש עבירות אויף ס'איז דא אויף דעם א לעז. עם כל זה וואס ס'איז דא אויף אים א לעז, אז ס'איז נישטא קיין עדות ממש, קען מען אים נישט מונע זיין פון נשיאת כפיים. אפילו מען ווייסט אז ער איז א רשע, אבער מען זאגט נישט פאר א רשע אוסיף רשע וימנע מהמצוות, נישט דאס מיינט ולרשע אמר אלקים. ולרשע אמר אלקים מיינט נישט אז יעצט האט ער א היתר דארף שוין נישט מאכן מצוות, ער האט א חיוב צו מאכן נשיאת כפיים, איז אוודאי רעדט מען נישט פון אויף א אופן וואס מען דערמאנט אויבן פון הורג את הנפש אשר עבד עבודה זרה. אבער א מחלל שבת בפרהסיא, וואס דאס מיינט בפרט אמאליגע צייטן וואס א מחלל שבת בפרהסיא דאס האט געוויזן אז ער גלייבט נישט, אז אוודאי אזא מענטש לאזט מען נישט לאזט מען נישט עולה זיין לדוכן, צו א משומד, אז דער משומד ווייזט אויס אפילו ווען ער האט תשובה געטון ווייל עס איז א גדר פון עבודה זרה. בעוונותינו הרבים ברענגט דער אונגווארער רב בחוץ לארץ אין הכהנים מברכים בכל יום אין די ספרדישע פלעצער יא, אבער אין די אשכנזישע פלעצער נישט, און ס'איז נישט קלאר פארוואס. דער רמ"א מוטשעט זיך אויך פארוואס, אבער מנהג ישראל תורה איז דער רמ"א דאכט זיך פרובירט צו זאגן דעם טעם, ווייל וציוונו לברך את עם ישראל באהבה, און אין חוץ לארץ איז נישטא קיין אהבה, וואס הייסט נישטא קיין אהבה? נישטא קיין שמחה. כדי ס'זאל זיין אהבה מוז זיין, שטייט דארט, מוז זיין שמחה מצב רוח. אין חוץ לארץ איז נישטא די שמחה. עם כל זה, דאס איז אלעס נאר צו פארענטפערן נאכדעם וואס אזוי איז דער מנהג, אבער עדיין איז געווען גדולי ישראל וואס האבן פארשטאנען אז ס'איז נישט ריכטיג און מ'דארף טאקע יא דוכענען. און דער גאון, דער גאון האט עס געוואלט משנה זיין, דער גאון וואס איז געווען פון די גדולים וואס האט נישט געהאט קיין מחויבות, א זאך וואס ער האט געהאלטן אז עס קומט אויס על פי תורה, האט ער זיך נישט דערשראקן פון גארנישט, און עס געוואלט משנה זיין. אבער מן השמים האט מען אים געוויזן אז ס'איז דא חשבונות און ער זאל עס נישט משנה זיין. און אזוי ברענגט אויך אראפ דער רבי סאטמאר רב אין מהרי"ש פארפארט, וואס די גדולי ישראל האבן מחליט געווען בשעתו אז די מנהג איז נישט ריכטיג, וויאזוי זאגט מען מנהג אותיות גיהנום און מען דארף עס משנה זיין. אבער דער מהרי"ש פארפארט האט נישט געלאזט משנה זיין ווייל שבתי צבי איז געקומען מיט דעם ענין, און כדי מען זאל נישט ווערן נאכגעשלעפט איז אפילו גוטע זאכן וואס ס'קומט פון נישט קיין גוטע מקור איז דא א חשש און מ'האט עס נישט דאס. אבער למעשה אין ארגינאל איז דאס א גרויסע קשיא. דערפאר איז דא אסאך ערליכע אידן ווען זיי געפינען זיך אין חוץ לארץ איז זוכט מען עפעס א ספרדישע שול צו קענען הערן ברכת כהנים וואס דאס איז די גרעסטע ברכה וואס קען זיין, און דערפאר קען זיין אז בארצות המזרח איז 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 נישט אנגעקומען ימח שמו היטלער, חוץ פון דעם וואס מען זאגט מען האט נישט גערעדט אין שול דארט, מען האט נישט גערעדט ביים דאווענען, און נאך זאכן, דארט איז נישט אנגעקומען די השכלה, איז דאס קען אויך זיין ווייל דארט איז געווען ברכת כהנים יברכך השם וישמרך איז געווען שמירה עליונה. אין ארץ ישראל איז מען זוכה אין רוב פלעצער אז מען מאכט כדת וכדין, אז מען מאכט ברכת כהנים יעדן טאג, זאגט ער ואשרי חלקם שזוכים לברכה בכל יום. א סמך צו דעם ענין וואס מיר רעדן וועגן די ענין ס'איז נישטא קיין שמחה אין חוץ לארץ, האב איך געטראפן אין זוהר הקדוש וואס די זוהר פרעגט א סתירה, איינמאל שטייט עבדו את ה' ביראה און די צווייטע מאל שטייט בשמחה, זאגט ער כאן בארץ כאן בחוץ לארץ, הייסט די ריכטיגע שמחה איז נישטא אין חוץ לארץ, דערפאר קען מען נישט זוכה זיין צו השראת השכינה אין חוץ לארץ, וואס וואס מען איז זוכה מער ווייניגער צו נבואה איז גרינגער צו משיג זיין דא אין ארץ ישראל. און מען זעט די קבלה אויך, די רשב"י מיט די אר"י הקדוש אלעס געווען אין ארץ ישראל. פארקערט די בעל שם טוב איז געווען א ענין ער זאל אראפגיין למטה מעשרה דווקא אין חוץ לארץ. א בחינה פון חכם עדיף מנביא. אבער אפילו מ'וועט זאגן אז ס'איז א טעות דאס וואס מ'דיכט נישט אין חוץ לארץ, אבער טעותים פון ערליכע אידן פירט זיך בידי שמים, ווייל קען זיין וואלט געדיכט אין חוץ לארץ וואלט ווען משיח געקומען, וואלט ווען משיח געקומען חס ושלום פאר די צייט, דאס איז די אלע טעותים, אזוי ווי מיט די ברכת כהנים, צו נאך אזעלכע סארט טעותים, לגבי ארץ ישראל, און נאך אזעלכע זאכן, לגבי קרבן פסח. די היינטיגע מצוה איז מצוה שע"ט, זאגט ער לשאת את הארון בכתף, אז די ארון האט מען נישט געטארט טראגן מיט די וועגענער, די ארון האט מען געדארפט טראגן פון די חשיבות פון די ארון וואס איז די גרעסטע קדושה וואס ס'קען זיין, האט מען געדארפט טראגן אויף די כתף. אויך שטייט דארט כי עבודת הקודש עליהם ולבני קהת לא נתן, פאר זיי האט מען נישט געגעבן קיין וועגענער, פארוואס? כי עבודת הקודש עליהם בכתף ישאו. ברענגט ער אונטן דא קיום המצוה, כל זמן שיצטרכו ישראל לישא ארון ממקום למקום לאיזה סיבה שהיא או במלחמה או בשעת שלום או לשום דבר, בדרך כלל האט מען עס נאר געדארפט טראגן דארט אין משכן דארט אין מדבר צו שפעטער, אבער שפעטער ווען עס איז שוין געווען די בית המקדש נארמאל האט שוין נישט אויסגעפעלט, אבער עס קען זיך מאכן איזה סיבה שהיא וואס ביי מלחמה האט מען געדארפט ארויסגיין מיט די ארון, אדער וואס פארשידענע זאכן, לא ישאוהו בעגלה, אלא מצוות עשה שישאוהו הכהנים הלוויים על כתפיהם. איז די חידוש איז אפילו אין תורה לכאורה שטייט נישט כהנים לוויים ולבני קהת, אבער כהנים קענען אויכעט אבער דווקא על כתפיהם. דאס איז א קל וחומר אז טאמער די לוויים קענען און כהנים מעגן זיכער. איי לא דרשינן טעמא דקרא. און אז אין תורה שטייט לוויים לכאורה דארף עס זיין דווקא לוויים, אבער אין מציאות זעט מען אין תנך אז ס'איז יא געווען שפעטער אין ארץ ישראל אז די כהנים האבן עס געטראגן, איז אוודאי איז געווען הלכה למשה מסיני וואס מ'האט אזוי מקבל געווען אין דעם ענין אז ס'איז לאו דווקא לוויים אפילו לוויים דבני קהת מכל שכן כהנים. אבער ואין מוליכין אותו לא על בהמות ולא על עגלות, ולפי ששכח דוד, דוד המלך האט פארגעסן, אוודאי איז עס געווען מן השמים אז ער האט פארגעסן, אבער למעשה האט ער פארגעסן ונשאו על עגלות, נפרץ פרץ בעיזה. וכבר סמכו חכמים לדוד טועה בדבר שהתינוקות קוראים בו, א זאך וואס די קליינע קינדער ווייסן, אבער דער אייבערשטער ווייסט, נעמט מען אוועק די שכל פון די גרעסטע מענטשן, ס'איז געווען זאכן וואס אונז פארשטייען נישט פארוואס. דווקא ביי די גרויסע מענטשן קען זיין זאכן וואס דאס איז נישט בדרך הטבע, למשל למשל ער זאל זאגן אנשטאטס החודש הזה לכם החרש היה לבם, ווייל די גרויסע מענטשן זענען מרכבה לשכינה זיי האבן נישט מיט טבע בין לטב בין לטב ובין למוטב, אזוי ווי די כלל ישראל באופן כללי האט נישט מיט טבע בין לטב ובין למוטב, אין ארץ ישראל באופן כללי, איז די זעלבע זאך די גדולי ישראל וואס זיי זענען די נשמה פון כלל ישראל, איז ביי זיי אויך אזוי. איז האט געקענט זיין אזא טעות כדי צו ווייזן די זאך, עד כדי כך פון החרש היה לבם. און די זעלבע זאך טרעפט מען אויכעט ביי קם רבה ושחטיה לרב זירא, וואס נארמאל, נארמאל דארף נישט פאסירן אזא זאך. אבער ווייל די צדיקים האבן נישט מדרך הטבע, דאס אז מען האט געוואלט ווייזן אז מען נעמט אראפ די חיוב פון די חיוב פון די בסומא בפוריא, און ס'איז נאר ווער ס'פילט אז ער קען, אבער ס'איז מער נישט קיין חיוב פאר יעדן איינעם, האט מען געוויזן א זאך שלא כדרך הטבע. און בפרט אז בדרך האמת איז געווען א זאך אין דעם אז דעמאלטס האט געדארפט ווערן א בחינה פון די עקידה. וואס איז געווען די בחינה פון די עקידה? אזוי ווי איך האב שוין גערעדט פון ליובאוויטשער רבי אז רבה איז א בחינה אז ער איז געווען גרעסער, און רב זירא איז א בחינה פון זעירא אז ער איז געווען קלענער, אבער ער רעדט עס לפי דרכו, אבער אונז האבן גערעדט אויף א אנדערע אופן, אז די פשט איז רבה איז געווען בחינת החסד, וואס דאס בהתפשטות, און רב זירא בבחינת זעירא בסוד הצמצום סוד הגבורה, און ווי אברהם אבינו וואס איז געווען אזא בחינה פון שעכטן יצחק, מבטל זיין די מידת הגבורה, און ס'איז אוודאי געווארן א גרויסע המתקה פון דעם, עד כדי כך אז רב זירא האט געוואלט די אנדערע יאר זאל ער עס מאכן נאכאמאל, זאגט ער אין בכל יום מתרחש לאו בכל יום מתרחש ניסא, די המתקה וואס איז געווען פאר א יאר איז געווען א עקסטערע התעוררות פון אויבן. איי ער האט דאך געזען אז ס'איז געווארן תחיית המתים, און ער האט דאך געהאט א שטארקע טענה אז די אידן איז דאך אויך געווען ביי מתן תורה די זעלבע זאך, א וואס איז געווען וואס איז געווען ביי מתן תורה? ס'איז געווען ביי מתן תורה אויכעט אז אז ביי יעדן דיבור זענען זיי פשוט זענען זיי פשוט געשטארבן, און מ'האט געדארפט אראפברענגען טל של תחי' צו מאכן תחיית המתים, איז דאך בצדק וואס די אידן האבן געזאגט אז זיי ווילן נישט הערן ווייטער פון אייבערשטן אליין. נאר זיי ווילן הערן פון משה רבינו, משה רבינו האט געהאט טענות, ענק זעהן דאך אז מ'מאכט, ענק זעהן דאך אז מ'מאכט ענק תחיית המתים, אבער דער אייבערשטער איז געווען צופרידן, זאגט ער הלוואי זאלן זיי האבן די יראת עונש אלעמאל. אבער על כל פנים, וואס איז געווען די טענה פון די אידן, ווייל לאו בכל יום מתרחש ניסא. ברענגט ער דא א אינטערעסאנטע ספק וואס ער האט דא אנגעווארפן, טאמער די לווים נעמען דא אן על כספיהם כמשפטו, אבער זאגט ער זיי גייען נישט צופיס, זיי שטייען אויף די עגלה און די ארון על כספיהם, צי דאס הייסט בכתף, אדער זאג איך אז ניין, מען דארף דווקא גיין צופיס און נישט פארן. און זאגט ער לכאורה לפי די טעם פון די חינוך וואס ער זאגט אז וועגן כבוד, איז אזוי איז אויך דא די כבוד, און לכאורה מעג מען. אבער למעשה ברענגט ער א ראיה פון ספרי, כ'ווייס נישט פונקט וואס דער ספרי מיינט מען דארף עס נאכקוקן אינעווענדיג וואס דער ספרי זאגט והיכן ציוהו. ווי איז דא דער ציווי? דער ציווי איז, לכאורה אין תורה שטייט נישט קיין ציווי ממש, ולבני קהת לא נתן זאגט ער כי עבודת הקודש עליהם בכתף ישאוהו, אבער אין די אין דעם בכתף ישאוהו דאס איז דער ציווי. נישט פונקט וואס דער ספרי מיינט פון דעם, אבער על כל פנים. ברענגט דער אונגוואר רב ברענגט ער א ראי' פון דעם אז וואס טאמער זיי קענען עס דא ליגט דאך דער גאנצער ציווי איז טאמער זאגט ער מען קען עס לייגן על כספיהם אבער מען דארף נישט גיין צופיס מען קען פארן מיט די עגלה איז פארוואס האט מען נישט געגעבן עגלות פאר זיי איז דאך משמע פון דעם אז מען טאר נישט אז מען דארף יא גיין צופיס. יעצט אזוי ווי מען האט שוין דערמאנט דעמאלטס איז געווען דווקא לווים. שפעטער, אין תנך שפעטער, אין ארץ ישראל טרעפט מען יא אז כהנים האבן עס געטראגן. איז דאך א שטיקל קשיא. איז אוודאי די כהנים האבן נישט עובר געווען אויף די תורה, איז אוודאי געווען הלכה למשה מסיני לערנט אפ דער רמב"ם אז דווקא אין מדבר איז געווען א הוראת שעה אז ס'דארף זיין לווים, אבער לאחר כן לדורות נשתנה ווי מ'זעט אין תנך וניתנו לכהנים. אבל זאגט הרמב"ן ודאם כתבו חלילה לנו שנאמר שנשתנה שמצוה בתורה שיהיו נפסלים הלוויים ממשא ארון לעולם. ניין, אלא כהנים ולוויים בכלל המצוה. עס קען נישט זיין אז עס איז געווארן א שינוי. נאר די פשט פון דעם זיי האבן געהאט הלכה איך זאג עס בתוספות ביאור אז זיי האבן געהאט הלכה למשה מסיני אז דאס איז אפילו לוויים בני קהת מכל שכן כהנים. אפילו לא דרשינן טעמא דקרא, אבער דעם ענין האבן זיי עס מקבל געווען, איז ממילא איז נישט געווארן קיין שום שינוי, דעמאלטס בשעתו אין מדבר האבן אויכעט געמעגט האבן אויכעט געמעגט כהנים, נאר די כהנים זענען געווען ביזי מיט אנדערע זאכן, דאס האט מען געגעבן פאר די פאר דאס האט מען געגעבן פאר די בני קהת, אבער וויבאלד די כהנים האבן דעמאלטס אויך געמעגט, איז איז אזוי געווען אין תנך שפעטער, אז די כהנים זענען נישט געווען ביזי, איז האבן עס געמאכט די כהנים, וואס זענען נאך א גרעסערע קדושה, אבער נישט אז ס'איז געווארן א שינוי. שרייבט די חינוך וואס איז געווען די מנהג אמאל אז מען האט ארויסגעברענגט א ספר תורה קעגן די מלכים, אפילו קעגן גוי'אישע מלכים, עס איז אפשר דווקא גוי'אישע מלכים, אבער דאס האט נישט צו טון מיט די מצוה, דאס איז סתם א מנהג, אויף דעם דארף מען נישט קיין כהנים און נישט קיין לווים. אז מען וויל געבן די כבוד פאר די כהנים צו די לווים, תבא עליהם ברכה, אבער דאס האט נישט מיט די, דאס האט נישט מיט די תורה, די תורה רעדט מען פון די ארון, פון די לוחות הברית, מען רעדט נישט פון קיין ספר תורה. אבער זאגט דער אונגוואר רב אז ס'איז משמע פון דעם חינוך אז ס'איז על כל פנים א מצוה להוציא ספר תורה נגד מלך, עד כדי כך אז ס'איז א שאלה אז ס'וואלט ווען קענען זיין אז ס'וואלט נישט געדארפט מאכן דווקא כהנים צו דווקא כהנים צו לווים. אלא מאי זאגט ער ניין דאס איז נישט ממש די מצוה און ממילא איז דאס נישט שייך, אבער על כל פנים ווייזט אויס אז ס'איז עפעס א ענין אז ס'איז דא אזא שקלא וטריא. זאגן אביסל אין די מגילה ווייטער. שטייט דא אין די הייליגע מגילה. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה זאגט די תורה כי מרדכי ציוה עליה אשר לא תגיד. שוין נעכטן ארומגערעדט פארשידענע זאכן. און דער תרגום זאגט אזוי. קודם כל זאגן א ווערטל פון ר' מעכעלע פון נתניה זכרונו לברכה. ס'איז געווען א גרויסער עובד השם וואס האט געווען משמח אלוקים באנשים פון די גרויסע תלמידים פון רבי'ן קרעטשמער רבי, בשעתו איז ער געווען דער יד ימינו משמש בקודש, ווי שפעטער האט ער פארשטאנען אז ער קען אליין אויפטון, איז ער געגאנגען דארט אין נתניה, אלעס בהסכמה פון בעלזער רב פארשטייט זיך, וואס ער האט מכתיר געווען דעם רבי'ן, ר' מעכעלע און אסאך צדיקים, דער רבי מיט ר' מעכעלע זענען געקומען צוזאמען אויף די שיף, חנינא שיף איז אויך געווען, אסאך חשוב'ע אידן, ר' משה אבעלע, זיי האבן צוזאמען אויפגעטון גרויסע זאכן, מלחמה מיט די סטרא אחרא די ראשי הציונים פון דעמאלטס וואס האבן נאר געוואלט להשמיד, זיי האבן געוואלט אפשמד'ן אידישע קינדער, זיך ממש געשלאגן מיט מסירות נפש. האט ער געזאגט אזוי, ר' מעכעלע האט געזאגט אמאל איז געווען ער געפארן אין קאנאדא, און ער האט עפעס נישט געהאט קיין ריכטיגע פאספארט און מען האט אים געכאפט, ס'איז געווען גאנצע צרות, ס'איז געווען ניסי ניסים אז ער איז ניצול געווארן דארט. און שפעטער האט אים איינער געפרעגט אזוי וויאזוי ס'איז אריבער, האט ער געזאגט בדרך צחות, כ'האב אכטונג געגעבן ס'זאל נישט זיין קיין חילול השם, כ'האב זיי נישט געזאגט חלילה אז איך בין א איד, ווייל ווען ער איז א איד איז א חילול השם. דאס איז די בחינה וואס ס'שטייט דא לא הגידה אסתר את עמה, זי האט נישט געזאגט אז זי איז א איד, ווייל דעמאלטס וועט ארויסקומען פראבלעמען, אז טאמער ס'וועט זיין עפעס א פראבלעם ווי מיר זעהן באלד אין תרגום, וועט ליידן גאנץ כלל ישראל. אז מ'רעדט דאך דא פון צודרייטע מענטשן. אז אז מ'זעט דאך אז מרדכי הצדיק האט געטון א זאך, איז גאנץ כלל ישראל שולדיג, ער האט זיך גערייצט מיט המן. אבער אין תרגום שטייט דא אזוי, אין תרגום שטייט, זייער אינטערעסאנט, לא חותה אסתר ית עמה ות סילדותה, פארוואס? מטול, זאגט ער, ווייל דמרדכי פקדה דלא תחויה, מרדכי האט איר אנגעזאגט זי זאל נישט זאגן, פארוואס? ומטול מה פקדה דלא תחויה, פארוואס זאגט זי זאל נישט זאגן? מטול דחשיב בליביה מרדכי, מרדכי האט געטראכט אזוי, ושתי דעבדת יקרא לנפשה ולצבאות דייתי למחמי שפרא למלכא לשליטיא. מיר ווייסן די אמת אז זי האט געהאט א שוואנץ מיט די גאנצע זאך, אבער אבער על כל פנים, אזוי זאגט ער, מרדכי האט געטראכט, זי האט זיך סך הכל מכבד געווען, זי האט נישט געוואלט אריינקומען נאקעטערהייט און ווייזן איר שיינקייט פארן מלך מיט אלע שליטים. איז פאר די גוטע זאך וואס ער האט לכאורה געטון, דאן איז דער צודרייטער אחשורוש דן יתה דינים בישין, האט ער דן געווען מיט שווערע דינים, וקטיל יתה, פשוט האט ער געהארגעט. ולא איז דערפאר איז דערפאר האט ער געזאגט איז מילא זאגט ער ולמה לא חביאת אסתר אמה דסילדותא, פארוואס האט זי טאקע נישט געזאגט? דילמא רגיז עלה מלכא וקטיל לה, אפשר וועט זיך אויפרעגן עפעס עס וועט כאפן אחשורוש אינמיטן עפעס א קריזע, ער איז דאך נישט קיין נארמאלער מענטש, און ער וועט איר הרג'נען, און אזוי ווי ער וועט וויסן אזוי ווייסט מען דאך אז ווען א איד טוט עפעס א זאך זענען אלע אידן שולדיג, און משייצא עמא וועט ער וועט ער משמיד זיין די גאנץ כלל ישראל דהיא מיניה וואס זי איז פון דעם, וכן פקיד יתה דערפאר האט ער מרדכי אנגעזאגט דלא תיחוי אמה בסילדותא. פשט איז, ווי ס'איז אביסל פארקערט פון רשי. ווי רשי וואס דאס איז לכאורה אויך א חזל איז די פשט פארקערט, לא הגידה אסתר את עמה כדי מ'זאל נישט אנקומען ואת מולדתם, וויסן אז א איד וועט נאך גיין ווייטער. פון וואס א שבט איז זי, ביז מ'וועט אנקומען צו שאול המלך וועט מען איר זיכער נעמען, שאם ידעו שהיא ממשפחת שאול המלך היו מחזיקים בה, און זי האט געמאכט השתדלות מ'זאל איר נישט נעמען. אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט, זי האט זיך געמאכט א סימן. אבער דער תרגום גייט אביסל פארקערט, אז מ'האט נישט געזאגט את מולדתה כדי מ'זאל נישט זאגן את עמה. אויב מ'וועט וויסן את מולדתה זיין פון שאול המלך האט מען געוויסט די עיקר פראבלעם איז נישט געווען לויטן תרגום מולדתה, את עמה איז געווען די עיקר פראבלעם, מ'זאל נישט וויסן אז זי איז א איד. לא הגידה אסתר את עמה, פארוואס? ווייל מ'וועט וויסן אז זי איז א איד, און עפעס עט זיין עפעס א פראבלעם מיט איר, עט זיין שולדיג גאנץ כלל ישראל. דערפאר האט ר' מרדכי הצדיק דאס געווען די חכמה און די רוח הקודש פון מרדכי הצדיק מ'זאל נישט זאגן אז זי איז א איד, מ'זאל נישט וויסן אז זי איז א איד. איז לפי רשי די ענין פון עמה איז געווען מיינט מולדתה, לפי די תרגום פארקערט די ענין פון מולדתה מיינט עמה, מען זאל נישט וויסן אז זי איז א איד. אז מיר רעדן שוין פון א ווערטל פון ר' מעכעלע פון נתניה, דערמאן זיך נאך א ווערטל פון ר' מעכעלע פון נתניה וואס טאקע קשור צו פורים, דעמאלטס איז געווען די פורים, עס איז געווען דער ברוך גאלדשטיין דער גרויסער צדיק, וואס אפשר האט ער געטון א שטות התגרות באומות, אבער ער האט עס געטון, ער איז געווען א מענטש וואס האט ליידער ליידער האט ער געהאלפן להבדיל להבדיל אפילו אראבערס, עס האט אים פשוט וויי געטון אהבת ישראל זאכן וואס ער פשוט משוגע געווארן ווען ער האט געזען געפערליכע זאכן וואס ער האט געזען, און עס האט אים אנגעכאפט די שיגעון און ער האט געטון א זאך ממש פון עכטע אהבת ישראל בלתי להשם לבדו. האט אים אנגעכאפט די שיגעון האט עס געטון, און עד היום מענטשן וואס גייען ביי די הייליגע ציון זעען גרויסע ישועות און רפואות, א איד וואס האט זיך מוסר נפש געווען פאר כלל ישראל, צו האט עס געדארפט טון צו נישט געדארפט טון איז נאך א זאך, אבער עס געטון ריין פון אהבת ישראל בלתי להשם לבדו מסירות נפש. און גם גם ברוך יהיה ברוך מרדכי איז דער בשעת ער האט עס געטון, ס'איז דאך געווען פורים, וואס האט ער געטון? ער איז געווען, ער איז אריין דארט אין מערת המכפילה, און ווען ימח שמם ווען די שונאי ישראל זענען געלעגן אזוי כורעים, האט ער זיי געשאסן אויסגעהארגעט די אלע עמלקים פון אונטן. און איז ר' מעכעלע פון נתניה דעמאלטס אריינגעקומען אין בית מדרש און געמאכט א ווערטל אז דער ברוך גאלדשטיין האט מקיים געווען מחה זמחה זכר עמלק מתחת. דער אייבערשטער העלפן זאלסטו שוין טאקע קענען מאכן מחה תמחה זכר עמלק בקרוב ממש, ווי דער זיידע קאשוי רב ברענגט אראפ דער רוקח אז ווען עט עס זיין ערב פסח ווען מיר פארברענען די חמץ וועט מען קענען פארברענען די אלע שונאי ישראל, און איך מיין אז די ערב פסח מיינט מען בערבי פסחים ביים סדר נאכט ביי חצות וואס דעמאלטס איז געווען מכת בכורות, און דעמאלטס וועט אויך זיין דער ראשית גוים עמלק ס'וועט ווערן אפגעווישט יעדער עמלקי ווי דער אייבערשטער ווייסט אונז ווייסט נישט, דער אייבערשטער וועט אפווישן ביי מכת בכורות יעדער עמלקי, און איך וויל נישט זאגן אז די 20% פון ערב רב זיי זענען אויכעט עמלקים, איז אויכעט וכל המינים כרגע אבדו, אבער דאס האט נישט מיט אונז ס'האט מיטן אייבערשטן, די אלע גייט זאכן די אלע זאכן האפט מען אז ס'זאל זיין די יאר. ובכל יום ויום זאגט די הייליגע תורה ווייטער מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, מרדכי גייט ארויף יעדן טאג, ער איז געווען א הולך, יעדן טאג איז ער געשטיגן אין עבודת השם, לפני חצר בית הנשים, לדעת את שלום אסתר מה עשו בה, ער גייט דארט ברוח קדשו, איז דער שם הוויה שיינט אים אז ער דארף דארט גיין בודק זיין זען וואס אסתר מאכט און מה יעשה בה, וואס הייסט מה יעשה בה? ס'איז אים געווען אינטערעסאנט ער גייט זען וואס ס'גייט ווערן וויאזוי ס'איז זיך מתקדם די ענין. אפילו זי איז שוין געווען ותלקח אסתר אל בית המלך, אבער זי איז נאכנישט געווען קיין מלכה ממש, אבער ס'קוקט אויס ער גייט זען וואס ס'טוט זיך מיט איר, ער איז געווען זייער נערוועז, ער האט זייער געהאפט אז אז ס'וועט גארנישט ווערן פון דעם, אבער למעשה למעשה רש"י, די חז"ל זאגן נישט פונקט אזוי, זיי זאגן אביסל פארקערט, איז מארגן וועלן מיר זען ווייטער וואס וואס רש"י זאגט צו מה יעשה בה, זאל דער אייבערשטער העלפן ס'זאל מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.